Maray na aldaw po saindo gabos. Happy Tinagba Festival kay Mayor Mads, the entire Iriga City local government family, sa gabos po mga taga Iriga. Ako po nakikisumaro saindo sa pagselebrar nindo kan Tinagba Festival ngunyan na aldaw, sa kapistahan ni Our Lady of Lourdes. Ang sakuya po, pagpapaabot ning pakikisumaro dahil nasa tahaw po kita kang pandemya. Aram ko po na ibang-iba ang selebrasyon ta ngunyan na taon dahil digdi. Pero dai gustong sabihon na mas less meaningful ang selebrasyon. So sana po, dawa nasa tahaw kita ning pandemya, padagos man giraray si paghanap ning kahulogan sa pagselebrar ngunyan na taon. Aram ta po na ang Tinagba, duwa ang katuyuhan. Primero, na magpasalamat sa bountiful harvest. Panduwa, padagos na pagpapangadyi na maging productive ang satuyang mga pigtatanuman para maginhawa ang buhay kan gabos. Siring man po giraray kayan an sakuyang wish para saindo gabos. Na sana dawa nasa tahaw kita ning pandemya, makapaabot man giraray kita ning pasasalamat, saka padagos an satuyang pakiolay na sana sa maarabot na taon, an satuyang mga paraoma, ang gabos na mga namamanwaan kan Iriga, permi sanang productive saka fruitful ang pang-araaldaw. Mayo po ako diyan ngunyan, pero an sakuya pong boot, kaibanan nindo, permi pong yaon digdi an samong opisina para magtabang kung kami po kinakaipuhan. So, happy Tinagba Festival po giraray saindo gabos. Maglikay po kitang pirmi.